Okay. N yuli m-booni Abdul Jalil Baba Mohammed Bilichini ka sokam mi ma Blue Boy. A mi bɔri a ni tooi bolli Boy Blue ka ni yɛli check it laa ka n saɣiri li. N tiɛha Northern Movies Award maa n zanimi ti Best Actor Lead Role Accra m-bala maa. Eh, ka n di bɔri ni n zaŋ kpɛŋ ŋɔ ka yɛli ti salo zaasa n fans zaa ban be luɣili kam whether Dagbaŋ bee Accra bee Kumasi n yɛrila Ghana zaa ni outside Ghana. Yɛn tiɛha yɛ yina ti tabi sɔŋ ka n kpuɣila eh, zaashee maa. A mi kana ti lihi n code nyɛla GG 49 GG 49 n ti a ku yɛn vote ma din ka a ku yɛn yi din ku kpɛhi irin voters number maa ka zaŋ laa code maa n code n bala maa a mi malila support n yɛrila shɛba bɛn vote maa nyɛ bala tom n ti a n number nyɛri n pa gbunni maa a ni tooi saini niŋ ma momo n ti a ka n zaŋ vote li ka a sabila din yim na Abdul Jalil Baba Mohammed Bilichini number maa nyɛ 054 24 84 173 n ti a din ku bala n mi ni ku yɛri ŋɔ mi mi maa N puhirila fan base maa zaa ka yɛra yee yina mi mi ti ni niŋdi li shɛm. Dagbamba ni bia gɔrigu kpɛm o ba laa n nyɛli yi mi man ku tooi zaŋ bini ni ka bi dili bee ka laa so din ku beni nyɛla n yɛrila fa yee damya poora ni daa di ka yi buɣi ma ka bo loori ka n kpe n gahari n wevira ka sokam zaa baŋ ni Blue Boy Nation ti ni niŋ wula ti ni n kpuɣili so n puhiri chairman nirinima irin chairman Bundles Abiola n fan base maa ban zaa be Dagbaŋ zaasa n ti tabili irin Yusuf nima n yɛrila Shishɛɣu fans maa zaasa n ti tabili irin Med Don Wane Don Wane oh I see you so n puhiri sokama ni sokama zaa ha din ku beni m bala maa so thank you yarab.